Li. Apa? Musim hujan jani, Li. Jak ibi kalian ngigel to sing nawang unduk to. Teka-tekane bocor kamare nawang, Li. Itu artine koda. Koda apa? Koda kasure belus. Jeneng. Artine raga nawang bocor omahe. Pang sing merasa sugih kan. Bah, caka magending nah, Li, nah. Caka latihan malu, Li. Coba jemak gitar, Li. Caka magending. Gending apa? Nah, ada ne pokokne lagune luung ne nena. Sebenarne lagune bo makelo ada gitu. Cuma mara jani ngerangsuk di kedah cang keto nawang, Li. Beh, ngerangsuk. Ciptaan sapa iki? Ih, Beli Ari Kencana. Huh? Luung lagune, luung, luung lagune nenena. Nah, rencanane kan kelanggon cange di ngigel-ngigel ke. Tuh, nawang. Nah, kacang ada ngajak mang intro tuh. Jani Li alih malu mungkin ni nada cange gitu. Tapi cang sing apal kan gendingane. Nah, aja tutin kan. Siap nah. Nih, siap nah. Bo di C tuh, nada cange. C, C. Nah. Siap, jrengen, Pok. Ane nagih sing mapilih, wireh di kenehne pamrih. Ane campah ketepak ngayah, bani nolak pasti kal benyah. Yen gaul di sekala, liu ngelah nyama braya. Yen bergaul di niskala, buta kala ngupingin kaden Betara. Yastun duweg mamantra, konden karuan demenin Betara. Ne sujati kasenengan, boya ulian ngiring pikayunan. Apa sujatine tolih, buka beratne jani alih. Makejang orang maan pawisik, ajak nyama cuma saling dengki. Oh. Ajak nyama saling dengki. Ajak nyama jumah saling dengki, nawang, Li. Coba nak terpikir tuh. Lagune tuh menyindir. Realita jelema jani tuh keto. Eh, cang marengah tuh, nawang. Kata-katane paling demen cang tuh ya, nek kene. Ane nagih sing mapilih, wireh di kenehne pamrih. Oh. Jadi kan liune ne nagih-nagih. Nagih itu madan jelema kaden tuh. Konyang putih, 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 tapi kenehne berek. Nah, coba ane campah ketepak ngayah, bani nolak pasti kal benyah. Oh, ne heran cang masih gitu. Nguda cek ne campah-campah tuh, cek liu ne ketepak gitu loh. Aduh, ben di Facebook tuh. Hah? Yang kengken kaden yang bener apa sing? Ada ulang tahun, yo ngiling, isi ngeleneng, ngeleneng, ngeleneng. Nyen ane campah tuh. Coba. Budi sing kedek, makita kedek. Aja. Budi kedek, kaden mengkinan. Ajan, bener tuh. Ne jang endah gumine. Yen sing pebalih bekadung lewat. Yen pebalih makita kedek, aduh, seken tuh, Li. Mestine iraga dadi umat Hindu Bali itu kan menjaga tradisi apa yang sudah dijalankan sesuai dengan sastra Hindu Bali. Benar, gitu saja buka raos sebenarnya. Dojak, wah, mentang-mentang kolaborasi India teko main. Kadang deh, kadang nak kene kan drama gong kan ada ne apa dane totonan ne baru model inovasi, kadang nak topeng ada inovasi, ternyata tuh ada masih. Aduh, untuk agama Bali inovatif. Nah, pokoknya cakap begini lagu tuh. Nah. Kayangne kan ada nak ngalih totonan, nah, setungkara aja ada ndak mau ngalih, ha. Nah, tapi kan ben alih nadane benak pusing nih gitu. Ini maro nyoba-nyoba. Ane ditu terlalu tinggi, Cang. Coba nak ulang, coba ulang. Ane nagih sing mapilih, wireh di kenehne pamrih. Sing mapilih. Coba. Wireh di kenehne pamrih. Ane campah ketepak ngayah, bani nolak pasti kal benyah. Nah. Apalin nak tuh. Cak manjus panak malu nah. Nah, nah. Ne beteka ya. Oh.